nakaparswaan. Kasakbayan awarwarek, insaganak adaniw ko. At to'y naipeksak, naipapuswan akadlaaw ko. Ako gobernador, ti probinsya, ti Cagayan, na sungdo. Amin no opisyales na, kruknoy ko, imutek ti kanyo. Naggasat ka Cagayan, taadaken ka, tinataraki, natudyo. Maingel ang gobernador, na kayo anin, pategyo. Siyak magtutubo, laing, siri, gagit na, nadamdamag ko. Iso nga aldak kita, agtakter, nagdayaw at aklakyo. Probinsya ti Cagayan, indayon nabiyag nakaparswaan. Langtok ken nasbang, kasbalitok nga ikikutan. Kay kayo na sa lumpayak ta, ang bagay ayaman. Tumatayag ken daduma ang nabiyag aglang aydan. Dagiti karayan, way ken danaw, kasarming sinawda. Tandad kinaberhen, aron kuwasan kinadayaw da. Dagitoy asabuday mo, naikari, anay pasabog, ken ka. Elementos ti panawin, ken ka, ijayadat, panagtugbagda. Dagiti mang liweng-liweng, at ang tanap mo, makaiayo da. Kinabiyag ang katantalunang, pagbiyagan, inggit na bunda. Kabanbantayan ang pagay-ayaman, nabiyag kit aduda. Dagito'y amin Cagayan, ti sagunay mo, at apalan ka. Probinsya ti Cagayan, na isang sangayan ka ang pagtaingan. Amin ang kinabaknang, sabot kenkat nakaparswaan. Ang ginbinamag ka, kit maawis mo, adi mainsa saan. Panagrukbag, panagdayaw, nasaguday mo, nga ikuta. Dagoy adanay ko, ket pinutar ni Mrs. Elizabeth M. Raquel. Ti Presidente, ti